Endeni Raja Daud, uju nama purus ibana, maka dapun anakna siap salom. Iali Adonai, lan situtudo akan nama nosakau, akan na hehetu mahiau, akan nama dokta ngotohosaku, tangadong be haluau ni isya debata sela, alai horo ali Adonai, lubu-lubuku, hasa halaoku, dohot napagdiga uluku, jauh-jauh do soaku tu Adonai, jadi di alusibana au jalo-jalo siat dolok habariau nasela. Huwapeyak doau, jala laos nok mataku, dungo au muse, ai Adonai do manada au. Daku habiari nang ribu-ribu lok sahalak akan namanukum au humaliang. Hehe maho ale Adonai, palua au, ale de bataku, ari pasta pihodo sudi akamusuku, iponiakan nagiduk maruha di kopangi hodo. Matua gok di Adonai do haluaun, di atas ni bang som do tok tong pasu-pasum, sela.